Ebo hu na obi se papa na oye adwuma wo asase radio no na kasa ye medawo de oho yemfa asoa nsusu daw yeze tachrama na yeze susu daw asoa na yeze te nti obi ne kasa no ye odaw a ye kande esimu esi wo kasa to asum za tachrama ne gem na measure ne daw eye opanyin bi na ewofie na se waze sombo bi bro de opanyin abofre wa bro bia yubesi ara na ono nso abro no obisa de obro ne kwan bendo osibrin yeka de osibrin na bia otata no obro ne ma ojeje obi odi na echi npo bia ote yam papa ana tuntu obro no omunkama no chede osebiti sisifom nchopedo obunu kwan mpo nti egboro gum asroto ye wesibi munkam no dufu odufun se obeyi bi ne yire ya no na opede obro na ompede okwa asu pizza wo bohu pre biara awo no ma odufun usisi numu nso onara besia no nkuto na onye mede obro no wa ama oya wa afwe na mmom awo ejina echi ne de ehu onamede ehu pre biara nso dam type of obro ya friend dufu wana were church o mbuku na wan consult mpanyimfo no won kompanyimfo no won ko bisa won hwe JB crane na natural na aze na pinara etintim mbuku a ihwoma okakakra oye mmom bia nwie peye mvantsem sesiara ya sorry omeyenfa pemani so men sanwen jijima nkrofo ntra asembungwa mbugbensem na wonwu da nyanso ya azoye yerusuaze obi baka de ide enyo owo ide enyo obi so baka de ide baza ugwafose esi banaze takrazo fose isabade ni na ye esi banaze onu na wochiro no ana esi baaze wochiro